الحمد لله. الحمد لله الذي نور قلوبنا بنور الإسلام، وأرسل إلينا حبيبه المصطفى بشيرا ونذيرا، وهدانا إلى سبيل الهدى إما شاكرا وإما كفورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، ай Делан лайш, أوصيكم, шуьга весет до ас, ونفسي المذنبة أولا, хьалхах Ӏесачу хӀокху сайн дегӀега весет деш, بتقوى الله تعالى وطاعته, АллахӀах кхерарца, цу АллахӀан муьтӀахь хиларца. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. И АллахӀ Дела ву Шех кхоьруш, Шен дуьхьа дика деш болчу лайшца, царна гечдарца, царах къинхетам барца. Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай Делаца иман диллина долуш долу нах, اتقوا الله, АллахӀах кхера шу, ولتنظر نفس ما قدمت لغد, хӀора стаг, хӀора адам хьажийла, кхалерчу къематдийнахь ша хӀун хьалха даьккхина. АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀора стаг хьажийла, кханенна ша хӀун хьалха даьккхина аьлла, къематде хьагӀ а ца деш. Дала и хьагӀдар бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, и къематде герга хилар Дала билгалдеш вайна, вайна хоуьйтуш Дала аьлла-кх, кхалерчу къематдийнахь ша хӀун хьалха даьккхина хьажийла иза. ХӀун дика хьалха даьккхина хьажийла ша, я вон хӀума хьалха даьккхина хьажийла иза. ХӀун дика ша дӀадиллина хьажийла иза, я вон хӀума ду хьажийла иза, шех дохкох валаца иза дисина. واتقوا الله, АллахӀах кхера шу, إن الله خبير بما تعملون, баккъалла и АллахӀ Дела хууш ву шуна аша еш йолуш йолу Ӏамалаш, къайлаха еш ерг, гуччохь еш ерг. ولا تكونوا, шу хила а ма хила, боху АллахӀ Дала, хӀай Шеца иман диллина долуш, хӀай Шен лайш, шу хила а ма хила, كالذين نسوا الله, АллахӀ Дела вицвина болуш болчу нахах тера ма хила шу. И АллахӀ Дела вицвина, Цуьнан муьтӀахь хилар дицдина, царах тера ма хуьлу шу. فأنساهم أنفسهم, тӀаккха АллахӀ Дала и Ша вицвина болуш болчу оцу нахана шайн догӀмаш дицдайтина цаьрга. АллахӀ Дала Ша вицвина болуш болчу нахе шайн догӀмаш дицдайтина, шайн догӀмашна дика хьалха даккхар, шайн догӀмашна шайн хьакъаш дӀадалар, оцу шайн догӀмашна къематдийнахь кечам байтар дицдайтина болуш болчу, и АллахӀ Дела вицвина болуш болчу нахах тера ма хила шу. أولئك هم الفاسقون. И АллахӀ Дела вицвина болуш болу нах, и нах бу шуна уьш, АллахӀан муьтӀахь дӀахилар, АллахӀан муьтӀахь хиларх дӀахьуьйзина болуш болу нах бу шуна уьш. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. Цхьатера бац шуна, боху АллахӀ Дала, жоьжахатин дай, ялсаманин дай цхьатера бац шуна. Цхьатера муха хир бара уьш, АллахӀ Дала билгалдина хиллача, и жоьжахати Ша кечйина, Ша тӀедиллина долуш долу хьал кхочуш ца деш болчу нахана, фардаш кхочуш ца деш болчу нахана, Ша де бохург ца дечу нахана, элчан суннатана тӀаьхьа ца богӀуш болчу нахана кечйина Ша, Шен Ӏазап муха ду хоуьйтуш Ша. Ша кечйина иза, царна цуьлла доккха хӀума царна цкъа а гур доцуш, цуьлла доккха Ӏазап царна хир доцуш кечйина Ша оцу нахана иза. Цхьатера муха хир бара уьш, АллахӀ Дала и ялсамани кечйина хиллача, Ша де бохург деш, Шена муьтӀахь хуьлуш, Шех кхоьруш, Ша виц ца веш, элчан суннатана тӀаьхьа богӀуш болуш болчу нахана цаьрга ниӀмат эцийта, уьш баккхий бен байта, цкъа а ниӀмат дӀадер доцуш долуш йолу и ялсамани царна АллахӀ лур хир йолуш хилча, уьш цхьатера муха хир бара тӀаккха? Хьовсийша, АллахӀ Дала и Къуръан мел чӀогӀа доссийна-кх вайна и дагах дӀакхеташ делхьара. Дала Къуръан чохь боху вай: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. АллахӀаца иман диллина болуш болчу оцу нахана оцу шайн дегнаш кхера, оцу Къуръан чуьра Дала бина болуш болу и хьехам, Дала хьадовзийна долуш долу и Делан хьехам шайна бича, и шайн дегнаш кхерадала хан хьан ца хилла теша оцу нахана, боху АллахӀ Дала вай. Вай забарш еш, вай дуьйлуш, окху дуьненах Ӏехаделла вай хиллачу хенахь, Дала боху вай: шу шех тешаш долуш долу шен лайш ду шу, бохуш лелаш ду шу. Ша цхьаъ веш лелаш лайш ду шу. Оцу шен Къуръан чуьра хьехам шуна хьабинчу хенахь, и шу дегнаш кхера, юхадовла хан хьан ца хилла теша, боху АллахӀ Дала. Ткъа ца хилла. Хьажахь, хӀинца со хьуна Къуръан аят хьадалош ву. Дала Къуръан чохь боху: шех кхера боху, ша виц ма ве боху. Ша вицвахь, ша шуьга шайн догӀмаш дицдойтур ду, дика хьалхадоккхуьйтур дац боху АллахӀ Дала. Шена муьтӀахь хила боху АллахӀ Дала. Кханалерчу къематдийнахь ай хьо хьалхадаьккхина, хьоьга хьажа боху АллахӀ Дала бохуш, Къуръан аят хьуна хьадалийначу хенахь, хьуна хӀара цхьа хан-заманна хӀара дагахь лаьтташ ца хилча, и хӀара дӀадуьйцучу хенахь хьуна дагах латаш ца хилча, тӀаккха АллахӀ Дала оцу Къуръан чохь бина болуш болчу хьехамах вай и дӀалоцуш ца хилча, вай хьал мичахь ду теша? ТӀаккха вай хӀун дан деза теша? Дала хьоьга шех кхера хьалхе баьхна хилча, къематдийнахь хьо валле хьалхе кечам бай вола баьхна хилча, цига дӀаваханчул тӀаьхьа хӀун баха волу теша хьо тӀаккха? Цига дӀаваханчул тӀаьхьа соьга дийцина дацара ала а юьхь яц хьан. Суна кхетта вацара ала а юьхь яц хьан. Суна-м ца хаьа баха йиш яц хьан. Ахьа хӀун эр ду теша оцу АллахӀана хьалха? Хьага хьавалаве и хьенехчун кӀен, хьенех хьавалаве аьлла шена хьалха дӀахӀотта вайча, ахьа хӀун эр ду теша? Дала хьоьга бохуш хилча, жоьжахатин дай, ялсаманин дай цхьаъ бац. Ахьа хӀун эр ду теша тӀаккха? Хьовсал, Дала Къуръан чохь масал даладо вайна. Муха даладо масал? «لو أنزلنا هذا القرآن على جبل». Ша хӀара Къуръан доссийна хиллехьара, цхьана ломан тӀе доссийна хиллехьара, оцу ломанна ша адаман ма-далларе хьекъал, кхетам, хӀума къастар ша делла хиллехьара, «لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله». ХӀай Мухьаммад, и лам хьуна гур ма бара, АллахӀах кхерабелла, атабелла дӀавуьжуш гур ма бара. Ша адаман ма-далларе хьекъал делла хиллехьара оцу ломан, хӀума къастор делла хиллехьара. Хьуна тӀе Къуръан ма доссийна АллахӀ Дала, хьуна дӀабеш хьехам бу Къуръан чу. Ахьа дог дуй, лам-м атабелла дӀабер бара, хьан дагах кхеташ ма дац иза хӀетте. Хьуна дицлуш ма ду хӀара. Цхьа Къуръан аят ахь цхьана рузбан тӀе, тӀедогӀучу рузбан тӀе кхаччалц ахь дӀадаьхьча, мел йоккха ял хир яра хьуна, мел ирсе хир вара хьо, мел декъала хир вара хьо. Хьажахь, Дала вайна мел хаза масал далийна. И Къуръан ша доссийна хиллехьара лома тӀе, оцу ломан доссийна, и ломан и дӀахеза хиллехьара, адаман санна цуьнан хьекъал делла, кхетам белла, хӀума къастор а делла, и Къуръан шена дӀахайчу замангахь, атабелла, Делах кхерабелла дӀабер ма бара и лам, боху АллахӀ Дала. Ша хӀунда даладо боху тӀаккха Дала и масалш? «وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون». Ша и масалш-м далош дай боху АллахӀ Дала вайна. Оцу Къуръан чохь ша и масалш вайна далош ду боху АллахӀ Дала ша уьш. Ойла йийр яцара теша цара, хьехаме хир бацара теша и шен лайш бохуш, цундела далош ду боху ша и масалш. Тахана вай окху дуьненахь зовкх хьоьгуш хиллача, даа, мала, тӀедоха, массо а агӀор ниӀматаш цхьаболуш болчу нахе хьежа вай дууш хилча, вай Делах ца кхерча, вай кханенна хӀун хьалхадоккху вай ца хьежча, ахьа ма алахь, вай дика Ӏамал хьалхайоккхуш ву, ахьа ма алахь, вай Делах кхоьруш ву. Иза а ца олуш, хьайн даг чу иза а ца доуьйтуш, Делахь бакъ ду-кх хьуна иза. Кечам бина вац хьуна со оцу къематдийнахь. Оцу валарна ша кечам бина вац хьуна ша хӀинца бохуш. Иштта хилийтахь хьайн ойла, хьо кийча ву аьлла а ца хилуьйтуш, тӀаккха хьо кийча хир вара. Дала и масалш вайна хьадалийна хилча, вай уьш дӀалаьцча, Дала массо а агӀор вайна дика дина хиллача, вай дӀа хӀунда ца лоцу теша уьш? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь цуьнан масалца дустал, пайхамар асхьабийн масалца дустал хьайн масал. Мел чӀогӀа кхоьруш хилла уьш АллахӀах, мел чӀогӀа кхоьруш белхаш, эгош хилла уьш АллахӀан Къуръан аят хьахезча. Ӏумар ша Ӏуьйра ламаз дитина аьлла, вижина висина шен Ӏуьйра ламаз дитча, ша мунафикъ стаг хетта-кх Ӏумар. Оццул чӀогӀа волуш волу пайхамар асхьаб ву иза. Цуьнан ша мунафикъ стаг хетта-кх, тахана хьо мел паргӀат вижина хьан оцу Ӏуьйра ламаза. Тахана хьуна хьо мел веза сийлахь стаг хета те? Нахана хьехар деш хьуна хьо мел чӀогӀа хета? Ӏуьйра ламазана гӀоттуш воцуш, Ӏуьйра ламазана вижина Ӏаш волуш. Вайшинна ваьшшинна мел чӀогӀа хета. Делахь элчанийн дахаре хьажал хьо, элчанийн хилле хьажал хьайн санна тӀедухар, Элчане кертахь хилале хьажал хьайсан даар, пайхамар асхьабаший кертахь хилале хьажал хьайсан даар малар. А церан масал хьажал, церан дахар хьажал, Делах церан кхерар хьажал хьо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь араваьлла хилла. Араваьллачу хенахь Ӏумар, Абу Бакр Сиддикъ дуьхьал кхетта Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано аьлла: «ХӀай Ӏумар, хӀай Абу Бакр Сиддикъ, шуьша араваьккхина долуш долу хӀума хӀун ду?» аьлла. Ӏумар, Абу Бакр Сиддикъ аьлла: «ХӀай Делан Элча, мацалла ву араваьккхина шаьш. Мацалла ву араваьккхина шаьш». Элчано аьлла тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ша шен дегӀ карахь долуш волчу АллахӀаца дуй ма бу. Ша а ма ву оцу мацалло араваьккхина». Ойла ехьа, АллахӀ Дала шен до Ӏаламах кхоллар ву шу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Деха ма дехнехь, АллахӀ Дала массо а машен дӀалуш ву шу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мацалло араваьккхина хилла, даа хӀума а ца хилла. Ткъа хьо тахана окху рузбане ма веана, хьо вуьзна эккхал даар де ма веана хьо кхуза. ХӀора делла хьо вуьзна эккхал даар де хьайохуш ма ву хьо. Ахьа юьртахь бу, кхечу юьртахь ма бу, даа доцуш, мала доцуш. ВаллахӀи, аса АллахӀаца дуй ма бу хьуна. Суна бевзаш мутаӀеламаш ма бу, дийнахь сац Ӏилман тӀехь къахьоьгуш болуш. Дийнахь сац Ӏилман тӀехь къахьоьгуш болуш, даа даар доцуш, бепигций чай молуш хьайн. ТӀаккха вогӀу кхана къематде кечам бу. ВаллахӀи, вац хьуна. ХӀунда аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, меца аравийла хилча, хьо вестан эккхаволуш хьо хилча, хьо ву тӀаккха эхартан кечам беш. Вац дера. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар эцна, ансарашах цхьа ансари волчу вара, цхьа стаг волчу бахана. Цо царна массо а агӀор даар диллина хьалха цаьрга хӀума яийтина, буьзза хаза шайн буьзза хилла. Буьзза бахкуш хилла Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу Абу Бакр Сиддикъе, Ӏумаре аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ша шен дегӀ карахь долуш волчу АллахӀаца дуй бу шу. ХӀара тахана аьшна диъ хила долуш ниӀматах кханалечу къематдийнахь АллахӀ хоттур ду шуьга. ХӀара тахана аьшна диъ хила долуш окху ризкъанах кханалечу къематдийнахь АллахӀ Дала шуьга хоттур ду шуна», аьлла. ТӀаккха вай дуста мегар дац хӀара деш вай хьал. Ахьа диц ца веш, цхьа жима дагахь латтадехьа хьайна цхьа дийцар, цхьа хьехам, цхьа Къуръан аят латтадехьа хьайн даг чохь. Делах кхера аьлча, аса хьайна аят дӀадалийча, и дагахь ахьа латтийча, кханалечу къематдийнахь кечам бе аьлча, и латтийча, Дела виц ма ве, АллахӀ Дала хьоьга хьан бохуш хилча, хьо шена дуьхьал йоӀарца ца хӀоттийта хьуна хьан бохуш хилча, хьо хӀун хӀитта ма гӀерта цу АллахӀ Далла дуьхьал яхь аьлча? ХӀунда аьлча хьуна хаза ялсамане кечйина Ӏаш ма ву иза. Хьо Ӏеса хилахь, хьуна чӀогӀа жоьжахати кечйина Ӏаш ма ву иза. Хьо валахь дакъаза хьо дукха вахара. Дала хьайх къинхетам бара, хьо вон хьоьгуш вац окху дуьненахь. Хьо хало хьоьгуш ма вац окху дуьненахь хьуна хетарах. Ткъа асхьабийн дахарца дуьстича, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхалхале хьалхох, ша дӀакхалхарна зама герга яханчу хенахь, шен долахь цхьа хӀума ца дитина шу. Элчано ша дӀакхалхале хьалхах шен долахь милла долуш долу хӀума дӀалекъна шу. Масал ду шуна иза вайн. АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла. АллахӀ Дала ша виц ца винчарах дойла. АллахӀ Дала ша виц пурба ма лойла, шена муьтӀахь дойла. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀаьхьабаьзчарах дойла вай. АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла, жоьжахатин Ӏазапах гена дохийла вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رزقني الله تعالى عملا مبرورا وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.